¡Oh, hola, Solcito! ¿Cómo estás? Muy bien, ¿y vos? Yo también estoy muy bien, muy contenta de compartir cuentos, juegos, canciones. Compartir la vida con vos, Picasso. Pero no estás solo conmigo, mirá. Mirá la cantidad de niños y niñas que hay del otro lado de la pantalla. ¡Saludá! No puedo saludar, Picasso, todavía. ¿Por qué? Porque no sé si se pueden fijar por la ventana si es de día, si está amaneciendo, si está atardeciendo. ¿Y qué tiene que ver? Si está anocheciendo. Pero explícame qué tiene que ver eso con saludar. Porque si recién amanece, tenemos que decir, podemos decir, buenos días. Ah, claro. ¿Y si es la hora de la merienda? Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Y si el cielo se oscurece? ¿Cómo? ¿Por qué? ¿Es que te da miedo la oscuridad? Un poquito. ¿Un poquito? Si el cielo se oscurece, podemos decir... ¡Buenas noches! Buenas noches. Como no sabemos si es de día, si está atardeciendo, si es de noche en la casa de las familias que nos están mirando, mejor hagamos un saludo general. Okay. ¡Hola! ¿Cómo están? ¡Hola! ¿Cómo están? ¿Cómo estás vos, Picasso? Yo estoy muy bien. Yo también. Y mucho mejor voy a estar si nos saludamos todos con esta canción. Cuando entro, cuando salgo, cuando siento que me ves, con un beso, un abrazo, estas frases te diré. Si amanece, saludarnos. Claro, pero después no nos contaste cómo sigue. ¿Cómo sigue qué? La canción es esa, la canción y el video que les acabamos de mostrar. No. ¿Cómo sigue ahí cuando vos te cruzas con alguien y lo saludas? ¿Después qué tenés que hacer? ¡Ah, para! Ya sé. Continuar con la vida, Picasso. No sé a qué te referís. No. ¿Sabés qué pasa? Que vos creés, vos das por sentado, que todo el mundo te conoce, entonces el paso siguiente no lo enseñaste. No, Picasso, yo no pienso que todo el mundo me conoce. ¿Qué quieres decir? Que después de saludar, tenés que presentarte. Decir tu nombre. Entonces, hola, ¿cómo estás? Yo soy... ¿A eso te referís? Claro, a ver, probá. Soy Solcito. ¡Solcito! Picasso, yo sé que te gusta mucho esta canción, pero espera que termine de decir Solcito y después Solcito. Ah, ok, dale. Soy Solcito. ¡Solcito! Agarra
como una ansiedad, Picasso. Estoy un poco ansioso, muy alegre, muy feliz. Lo probamos otra vez. Dale. Soy solcito. ¡Solcito! Me agarró un poco de demora esta vez. Y te invito. ¿A qué? A compartir con Picasso la magia de crecer. Soy solcito. Por vos, un momento favorito tuyo, Picasso. Sí, claro. Y también el de muchos niños y niñas que nos están mirando, Picasso. ¿Qué vos decís, que a la gente que está del otro lado le gusta ir a la plaza igual que a mí? Para mí, les encanta ir a la plaza. Entonces vamos, todos juntos, hagamos de cuenta que salimos todos de la misma casa, ¿qué te parece? ¡Qué buena idea, Picasso! Hagamos de cuenta que nos vamos todos juntos a la plaza. Entonces, salimos de casa. Salimos de casa. Caminamos por la vereda. Caminamos por la vereda. ¿Hasta qué? ¿Hasta qué? ¿Frenamos? Porque llegó la senda peatonal. Senda peatonal, entonces hay que tener mucho cuidado, mucha precaución. Porque hay muchos conductores impacientes, ¿viste? Miramos para un lado, miramos para el otro y con mucho cuidado... ¡cruzó hacia el otro lado! Salgo de mi casa, camino por el barrio, llego hasta la esquina, saludo a mi vecina. Peatones esperando cruzar al otro lado, vehículos parados, el semáforo
cambiado. Miro para un lado, miro para el otro, con mucho cuidado, cruzo hacia el otro lado. Miro para un lado, miro para el otro, con mucho cuidado, cruzo hacia el otro lado. Sigo avanzando, voy hacia la otra esquina, me tapo los oídos, me altera una bocina. El semáforo está en verde y un señor tan impaciente. Peatones con cuidado, que acelerará muy fuerte. Miro para un lado, miro para el otro, con mucho cuidado, cruzo hacia el otro lado. Miro para un lado, miro para el otro, con mucho cuidado, cruzo hacia el otro lado. Sigo el recorrido sin perder el sentido, observo la vereda hasta que llegue la senda. Semáforo amarillo y otro significado. Para cruzar la calle hay que tener cuidado. Miro para un lado, miro para el otro, con mucho cuidado, cruzo hacia el otro lado. Miro para un lado, miro para el otro, con mucho cuidado, cruzo hacia el otro lado. Miro para un lado, miro para un lado, miro para el otro, miro para el otro, con mucho cuidado, cruzo hacia el otro lado. Miro para un lado, miro para el otro, con mucho cuidado, cruzo hacia el otro lado. Muy bien, cruzamos las calles Picasso, todos juntos, llegamos a la plaza. Estamos en la plaza y ¿a qué nos gusta jugar? ¿A vos, por ejemplo? A mí, mi favorito es el tobogán. ¿El tobogán? ¿El subibajas? También el arenero, por ejemplo. ¿Las hamacas? El trepador. ¡El trepador! Bueno, Picasso, hay muchas cosas para divertirnos en la plaza. Muchos juegos, muchas rondas también podemos hacer mientras cantamos. ¿Qué cosa? Esta canción. Pelota y un tobogán, risas corriendo hasta el trepador. Si hay subibajas puedo sentir el viento y cosquillas en la nariz. A la plaza, a la plaza, a la plaza quiero ir. A la plaza donde me siento feliz. Un escondite para esperar, un piedra libre gritan de allá. Las bicicletas van sin parar, cuántas opciones para jugar. A la plaza, quiero ir. A la plaza donde me siento feliz. Despacito se quiere apagar, detrás de las nubes se va a descansar. Se hace de noche, pero yo sé. Mañana de día podré volver. A la plaza, quiero ir. A la plaza, donde
feliz. A la plaza, quiero ir. A la plaza, donde me siento feliz. ¿Vamos a casa? Sí, pero mañana volvemos a la plaza. Claro que sí. ¿Acaso escuchás? Sí, ¿qué fue eso? ¿Cómo que fue? Los chicos se pueden dar cuenta qué es. Escucha. ¡Ah, en la casa! Escucha. ¿Qué es? ¡Un ladrido, Picasso! No me digas que es ella. ¡Es ella! ¿Nos siguió hasta acá? No, pero debe estar perdida porque no aparece por acá, Picasso. ¡Hay que buscarla! ¡Coy! Picasso, ¿cómo la podemos buscar? Hagamos una cosa, mira, yo que sé volar. Yo que puedo volar. Me voy a ir por los aires a hacer una toma aérea tipo dron. ¡Ah, sí! Y voy a ver si no anda merodeando acá por la zona. Ya veo que está perdidita, pobrecita. Me parece excelente, Picasso, que vos hagas un vuelo de reconocimiento. Yo voy a hacer el chequeo. Vos fíjate qué inventás para que aparezca. ¡Chao! Yo lo que voy a inventar para que aparezca es una canción. Y Coy me dice wow, si quiere saludar. Y Coy me dice wow, si quiere ir a jugar. Y Coy me dice wow, si quiere ir a pasear. Y Coy saca la lengua, si muy perdida está. Hoy voy a contarles sobre una compañera que llegó a nuestra vida cuando pequeña era. Mamá y papá pensaron que era una gran idea para que yo creciera junto a ella y aprendiera. Y Coy me dice wow, si quiere saludar. Y Coy me dice wow, si quiere ir a jugar. Y Coy me dice wow, si quiere ir a pasear. Y Coy mueve la cola, si muy contenta está. Cuando nos conocimos, era una cachorrita. Cruzamos las miradas y me dio su patita. Desde ese gran momento me siento protegida. Es mi perra guardiana, compañera y amiga. Y Coy me dice wow, si quiere saludar. Y Coy me dice wow, si quiere ir a jugar. Y Coy me dice wow, si quiere ir a pasear. Y Coy mueve la cola, si muy contenta está. Jugamos en el patio, la plaza o el teatro. Ella sigue mi ritmo, incluso cuando bailo. Y si me siento triste, no hace falta decirle. Me espera con paciencia y me brinda su calor. Y Coy me dice wow, si quiere saludar. Y Coy me dice wow, si quiere ir a jugar. Y Coy me dice wow, si quiere ir a pasear. Y Coy mueve la cola, si muy contenta está. Y Coy me dice wow, si quiere saludar. Y Coy me dice wow, si quiere ir a jugar. Y Coy me dice wow, si quiere ir a pasear. Y Coy mueve la cola, si muy contenta está. Y Coy mueve la cola, si me pongo a bailar. Y Coy mueve la cola, si me pongo a cantar. Y Coy saca la lengua, si muy cansada está. ¡Coy! ¡Ay! ¿Dónde te metiste? ¡Coy! ¡Coy! ¡Saliste de la casita! Para escuchar tu canción, ¿no? Bueno, Coy, ahora se viene otra canción muy importante porque estuvimos en la plaza, estuvimos en la calle y tenemos que hacer ahora algo realmente muy importante, que es lavarnos las... ¡alitas! Las alitas, Picasso, Coy, las patitas y las niñas y niños que nos están mirando, las manitos, con agua, con jabón y con toalla, por favor. ¡O papel! A frotar bien las manos, que queden muy, muy limpias. Para eso, te acompaño con esta canción. Canto y acompaño el lavado de mis manos. Con agua y jabón, cumplo la misión. Canto y me enjuago, no es muy complicado. Hora de secado, toalla por favor. En mi rutina todos
más dedos y uñas. Ahora me queda solo jugar. Y en mi cabeza tendré presente que en un ratito me vuelvo a lavar. Canto y acompaño el lavado de mis manos. Con agua y jabón cumplo la misión. Canto y me enjuago, no es muy complicado. Hora de secado, calla por favor. Que la conciencia se haga costumbre. Si con paciencia puedo aprender que si lavamos siempre las manos, mi cuerpo sano fuerte va a crecer. Canto y acompaño el lavado de mis manos. Con agua y jabón cumplo la misión. Canto y me enjuago, no es muy complicado. Hora del secado, toalla por favor. Canto y acompaño el lavado de mis manos. Con agua y jabón cumplo la misión. Canto y me enjuago, no es muy complicado. Hora del secado, toalla por favor. ¡O papel! Picasso, estás como reflexivo, pensativo. ¿Qué pasa con esa mirada? ¿Qué pasa? ¿Por qué me corres la mirada, Picasso? ¿Estás bien? ¿Qué pasa, Picasso? ¿Sabes qué pasa? ¿Qué? Estoy un poco triste. ¿Triste? Pensé que estabas feliz en este lugar. Un poco celoso. ¿Celoso? Está muy bien, Picasso. Déjame decirte que puedas expresar lo que sentís. ¿Sentís celos en este momento? Pero no sé por qué. Porque estuve viendo recién que, por ejemplo, la perrita esa, Koi. ¿Cómo la perrita esa? Koi, Picasso, nuestra amiga. Tiene Koi. Una canción. Tiene una canción, sí. Lavarse las manos tiene una canción. El momento del lavado de manos tiene una canción. La plaza tiene una canción. Nuestro lugar favorito, Picasso, claro. ¿Y qué más? Vos tenés una canción para presentarte. Soy solcito, sí. ¡Y yo! ¡Ay, Picasso! Desde ahí vienen los celos. Desde ahí viene esa emoción. ¿Qué te parece poco? No, no me parece poco, Picasso, pero me parece un poco injusto. ¿Por qué? Porque vos sí tenés una canción. Yo te ¿cuál? Una de mis primeras canciones te la escribí a vos. A jugar cantando. ¿Dónde dice pajarito ahí? No, es para el momento en el que te conocí. Pajarito pío, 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 sin tu nido. Si tú bailas, yo me animo a cantar el pío, pío. ¿Recordás, Picasso? ¿Ustedes pueden creer que Solcito diciendo pío, pío me quiere hacer creer que fue una canción exclusiva para mí? Con esa quedas bien con todas las aves. Con esa quedas bien con el ruiseñor, con el cóndor, con el águila. Picasso, es una canción que te escribí para vos, para el momento en que nos conocimos. No. Pasa que en ese momento no tenías nombre. Después, las niñas y los niños que nos están mirando te pusieron el nombre, te bautizaron. Ni siquiera el nombre me pusiste. Picasso. Ni siquiera el nombre. Picasso, te voy a sorprender. Te voy a sorprender. Una sola oportunidad. Te voy a sorprender con otra canción para vos. Me encanta. ¿Te gusta el cuarteto? Me vuelve loco. Entonces, a bailar el cuartetazo de Picasso. ¡Ah! Quiero volar de todas mis ideas.
Picasso. El cuartetazo de Picasso. Te sorprendí, ¿no? ¡Qué hermosa canción! ¡Tanta dedicación! ¡Me estremece el corazón! ¿Picasso está rimando? Así parece. ¿Sabes qué pasa? Que me quedé muy conmovido con mi canción. ¡Por eso rimo sin condición! Te propongo entonces, si... ¿Y si rimamos jugando y cantando? ¿Cantando y jugando? También rima, pero ¿cómo hacemos? Con una canción. Una canción, por ejemplo... ¡Ya sé cuál puede ser! También para bailar, ¿eh? Una canción que sí es una cumbia, pero a su vez es un carnavalito. Vos estás diciendo que vamos a cantar, a bailar y a rimar con el cumbiabalito de las... ¡Rimas! Esta canción se aproxima para jugar con las rimas. Soltamos los brazos al aire y que comience el baile. Pajarito me regala una hermosa serenata desde una rama. Quiero salir de mi cama. Tantas rimas que se arriban y me invitan a jugar. Ritmo, rima y poesía, palabras para cantar. Es un día fascinante, hay un solcito radiante. Mi parque tiene colores. Y el paisaje se llenó de colores porque está lleno de flores. Tantas rimas que se arriban y me invitan a jugar. Ritmo, rima y poesía, palabras para cantar. Bailemos al ritmo del cumbiabalito. Al pasto, no necesito zapatos para jugar un buen rato. Ay, sentir los pies un rato en el pasto, sin zapatos y claro, siempre al lado de mi gato. Tantas rimas que se arriman y me invitan a jugar. Ritmo, rima y poesía, palabras para cantar. Esta canción se termina. Perdieron las rimas. ¿Dónde estarán escondidas? ¿Por acá? ¿Por allá? Señora, ¿usted no vio mis rimas? Le preguntó una gallina. Tantas rimas que se arriman y me invitan a jugar. Ritmo, rima y poesía, palabras para cantar. Tantas rimas que se arriman y me invitan. Canción, como también se está terminando este compilado de canciones. No me digas que ya estamos llegando al final. Estamos llegando al final, nos vamos a despedir. No, pero pará. El cierre no puede ser un cierre así nomás. Tiene que ser un cierre estruendoso, asombroso, sabroso. Seguí rimando, Picasso. Se me pegó. Bueno, ¿cómo nos podemos despedir? Pensemos en alguna canción. Con alguna canción importante, por ejemplo. Una canción muy importante. Un hitazo. Que no sé el de Picasso. Una canción, ya sé, Picasso, dijiste una canción importante, una canción que me da emoción.
Ya sé cuál. ¿Cuál puede ser? A jugar cantando, que es la primera canción que yo escribí para las familias y es la canción que me acercó a ustedes. Si cantamos a jugar cantando, Picasso. Es ideal esa. Pero te propongo algo, Picasso. ¿Qué? Porque tengo muchas ganas de que esta canción suene en tu casa, sí, en la casa de todas las familias que nos ven por YouTube, sí, y en las casas de todas las familias que nos empiezan a conocer en nuestro show, en el teatro, Picasso. Sí, ya sé cuál decís vos que querés que hagamos de cierre. Quiero recordar el momento en el que entramos al teatro, nos acercamos a las familias que nos acompañan, sentimos el calorcito humano, el amor, con esta canción, Picasso. La versión en el teatro. ¿Cerramos el telón? Pero por supuesto. Porque le vamos a presentar. ¡Cerrar telón! Caso ahora, ahora, vos presentalo como si estuviéramos en el teatro. Presenta la canción. Ah, dale, dale, dale. Señoras y señores, niños y niñas, con ustedes, el show de Solcito. Caso, y caso. ¿Qué pasa? Tienes que abrir el telón. ¡Ah, me olvidé! ¡Abrir telón! ¿Y dónde está el artista? ¿Dónde está la estrella? Germán, muy linda la presentación, pero no está la estrella. A ver, chicos, si me ayudan a buscarla. A Solcito, que creo que está en la fila 3, escondido debajo de una butaca. ¡Vamos, chicas! El que la encuentra se gana una estadía. No, mentira, no se emocionen. ¿Está por ahí? Abril, ¿te encontraste, Abril? Chicos, arriba, en la última fila, la tienen escondida. ¡Acá! ¡Venga! ¡Ahí me avisan por cucaracha que llegó! ¡Llegó la cumpleañera! ¡Llegó, llegó, llegó! ¡Atento, atento, atento! ¡Señoras y señores, con ustedes, la reina de los bajitos! Los colores que me impactan, primavera en mi jardín. A jugar cantando, a cantar bailando. Fiesta en el teatro y me hace feliz. A jugar cantando, a cantar bailando. Fiesta de mi cumpleaños, ocurren muchas emociones, muchas sensaciones. Tu mirada ilumina este teatro y sus sonrisas hoy son mi regalo. Este es mi cumpleaños, esta es mi fiesta, la de ustedes, con sonrisa y con mucho amor. ¡Vamos todos! Esta de las flores que contagian el amor, esta risa que me guía a bailar esta canción, se celebra la alegría y yo salto de emoción. A jugar cantando, a cantar bailando, fiesta en el teatro y yo soy feliz.
Necesito de este coro. ¿Se animan a cantarla solos? ¿Así nos podemos soltar? ¿Soltamos los brazos? A ver, soltamos los brazos, movemos el cuerpito. ¿Se animan a cantar solos esta canción? A ver.